Dr. Kinen Cin nusiat tak ciangin ah itna dahna phawkna kigen kawm a, tua tungtawn a khat in ei a, ei poster hong suahsak ciang a Pi Zing Ni kizangin tua mau ciam uh cih takpi hong kikum suak in ah, za ngei lo lo, kibehlap ei khang tak ah ci uh ciang uh a, tua ka lungsim ah za ngei lo cih pen a Sia Kinen Cin bang it mahmah, zahtak mahmah, ahi ama phuah za ngei lo cih mawk pen ci siapa tang a ka lungnuam lo e. Ahi ciang tuni ei i khangthakte kimuhna ah, thukim a thukim kei zong siapa suahkhiat muhkhiat thu tua pulak ning cih tua thukhawng thulu a hei ci ni maw. In tua tungtawn a ka lungsim bang suak hiam cih a lui a thak zak ngei loh loh hong om ve cih pen, zak ngei loh cih pen i zak ngei kei leh za lo hi in, a om lo cih zong tuan lo. Lam khat pan maw. Tua khit tak ciangin ah na khempeuh amsa bang om lo ci mai ni, leitung amsa bang om lo na, a om thak hi na, mumun leng a om om hi na, i muh mun lote thak suak. Ahi ciang a tua nga den a i thulu piak Zopau kammal a lui a thak cih vai, tua i lungsim pom zia ding, i tangthu tawh, i tangthu ka cih ciang minam tangthu i dendan kei na, i Zolai tangthu tomno tawh mate tua, tua khat kammal tangthu ci ding ia, tua tawh memat nuam paking. Tua ni pen den a i gen siapa Dr. Kinen Cin i Kal Lak Ni, Kal Ni te maw, a min phuah hi na, ZLS a zat ci ni. Tuna Zopau kammal a lui a thak vai ah hihte a thak hi lo maw i cihte tawh kisai in ah a thak ahih lam i phawk nawn loh kammal pawlkhat maw. I Zopau kammal a thak hi in ah i zat sawt lua kisa a, ei suah ma i pate na zang, i pate suah ma i pute na zang ahih ciang a, Khuptopa hun khawng a, Reverend Kam Khua Thang hun khawng a a na kizang ahih ciang a, en a thak, a kiphuak thak ahih lam thei nawn lo e. I pau sata zong lah hoih mah i pa maw tua pen. Gen kizom ci dia, gen thu lai lak in ah Khuptopa Tedim hong tun bang kum ci i hi guai. Di di. 1910 dan a kituat hi lo. 1910, Khalkha tun bel 1908 pawl maw. Ina Khalkha tung masa in ah amah Tedim ding in ah, Tedim ah center thak hong ding in ah. Tua hi ciang Tedim ah van phot, a taktak a pumpi lian pen 9 kum bang hong tung ding e. 9 kum hong tung ding in ah khua khawng van in ah, a inn mun ding khawng in tua sawm, na khempeuh lem ei cih ciang a, 1910 kum November ni 1 hiam khat maw, tua ni ah hong tung kik in, tua ni kiciamteh hong tun ni, hong tun kum ci in ah, amah bel 9 kum khawng hong tung hi ding. Phamawh kei, i gen nop in ah, tua laitak a Tapidaw pen tawm cih tak a tawm maw, thu um mi ci ni in ah, khuasak pan ah Pu Pau Suante, Pu Thuam Hangte, themno khat bek, Sia Sui Zan tungtawn a maw, in Tonzang ah tawmno khat cih khawng bek in, Tedim bang pen mi la tawm, thu um mi la tawm maw. In tua laitak ding in ah tun tua leh paisai leng tuma kum 110 kim khawng khat hong leh paipih sawm pak hi ngei. Khangthak ten thu i ngaihsutte zan ciang khawng tua tua dih ciang a, khat vei computer ding peuh sak a thei e maw. Tedim a ten Kawlpi khawng a mu den, a mu ziahziah khawng sak kha e. In Khuptopa hong tun khit kum 7, 1917 kum kalpi khatna lai a, Siamah Ngaih Lian in ah Ka Piantit Pai Sese cih laibu khat a bawl. A pute piantit pai ding a Tedim pan a tuahsuk uh tak ciang uh a, Gunkhawm a cihcih tungin Gunkhawm pan a khua nam lai ciang a, e, khong aw, Gunkhawm khangsia khua om lai i khong maw a ci ci na maw. En Gunkhawm pen leimong a sakha en na hi lo, ei pen leinawl a na om hi zaw dan maw. In tua hun hong tonpih kik nuam ing ei. In Khuptopa hong tun laitakin ah thu um mi om nai lo, lai om nai lo. A Kawl lai bel ua u phu kute nong sinsak maw. Tua khit lai pian lai i cih zo tuan lai bel om ci ni in ah, lai dal cih khawng pen a kimu mengmeng lo maw. In suang lai, sual tung khawng ah Tonzang ah u phu kun Kawl lai a hilh bang a pen sual tung ah meihol tawh ki-at ci ve. In ah leikang dong nei zo lo maw. Meihol tawh cih tak ciang mei ki-awi kawm nitak hi in ah, sun a mi kingah zo lo. Na khangno teng lo cing, bawng cing, gan cing ahih ciang a kingah zo lo, nitak tak ciang a pai ngeingai in ah mei awi kawm khuadam lai, mei awi kawm a tua a sin ngeingai uh hi in ah, lai atte sual tung a at suk pah maw. Tua dinmun hong paipih nuam pak ing in ah, tua hun in ah hih kammalte pen nalna het lo ding uh, za ngei mel lo ding uh cih tua hong gen nuam ing ei maw. Kha Siangtho cih bang pek mah maw. Kha ciang uh leh um ding in ah, Kha Siangtho cih bang hi tak a i kha sawpsawp leng siang mah lo dia bel ci lel ding uh ei ve, ciah muimui lai dei pawlkhat bang maw. Nang kha siangtho deuh, nang kha ni nei khawng ci ding, Kha Siangtho maw. Khuk Topa hong phuahsak, the Holy Spirit a ci hi tua concept, tua thu pom zia lo nei lo ding uh e, pu i pate. Tua mun pan a man Kha Siangtho hong phuahsak hi na. The Holy Bible cih bang pek mah a thei kikep lo, Lai Siangtho hong cihsak maw. Tua pen kammal thak hi cih tua gen nuam pak hi ngei. Hih thu a nen sin gen lo leng zan khat bei dei te maw, lem kei in a. In hihte pen tuma kum 100 lai in a kammal thak vive hi, a nuihzakhuai vive, a hehsuahuai vive, a zakthathuai vive, mi siangtho cih khawng maw. A tua le ko teng minin maw cih dan mate tua. Hi na, Lai Siangtho bang ahih leh Manglai the Holy Bible hi na. Greek padang lak uh Biblion, Biblion hi na. A khiatna lian pen laihual, phekhual dara maw, a kihual, a kizial hi na. Ahih kei leh a khangthak a book ci le laibu hi in kei bang. Khup Topa na Lai Siangtho phuahsak pen tun kip khin lua hi kei leh, ei laih manang hong kizui ding bang hi leh, Lai Siangtho cianga amah malmal ta en leng lemlohna khat nei e. A siangtho le a holy kituak dingin tuat leng, a Bible le lai kituak mawk in a, a Bible tengial pen lai bek kici ding pen lai ci i zatna tam mahmah ih cianga, Bible cih nang taktak a lai kia cingsa lo. A hianga a thumang kigawm cianga term khat hong suak ta lele, a mal khat ta i khiatna tawh kisai nawn lo in a, mal khat ta ei pau in a zatna tawh tuam tek in a pi in, hih teng thum hong gawm teh Lai Siangtho syllable thum pen kithei ziau ta e maw. Kithei cianga nawngkaisak nawn lo. Hong kimang lai dih le bel laihual siangtho ci nuam kai ve maw. Na mu ngei uh hiam ih laihual siangtho maw. Ahih kei laizial siangtho a ci nuam kai ve. Tua le Holy Bible tawh kituak zi deuh ve. A hianga tu sana kum 100 khit teh phuahsan ding pen, kuaman zong zui zo ding zong khiatna om khol lo. Tua hi ciah kammalte ngaihsut teh a khiatna man khat om in a tua a zat tangzai khat om e maw. In Lai Siangtho pen a khiatna lian a tawmno khat kituak pha lo. A hiang i minam sua kizel khin ahih ciah kammal hoih mahmah khat hong suak maw. Buaipih luat nawn lo ding. A at cianga zong Khup Topa ngatsak dan lai a tuam, siangtho a tuam e. Tun ciah pawlkhat in a Lai Siangtho ciah i teng gawm maw. Hong gawm manin a khial kei ci in a thu kibawl theih nang bel om lo. Mata cih nang om kei a hiang. Hong phuatsak pa in bel lai a tuam a ding, siangtho a tuam a ding. Hih ama i format, ama i a form bel Kha Siangtho tawh a nam kibang bilbel ahi ve. Kha Siangtho zong kha a tuam, siangtho a tuam, Lai Siangtho zong lai a tuam, siangtho a tuam in tua tawh kizawi tawna mi siangtho, mi siangtho, saints a gen nuam ahi ve. In a kipum silsil in siangtho kei cih sang thu um mi maw, Jesu sisan tawh kisawp siangte, mi siangtho, saint a cihna. Kawl Lai Siangtho ah သန့်ရှင်းသူ ci maw, သန့်ရှင်းသူများ. Tua pen i pau, tua hun lai-a ta dingin a thak lua mahmah, zak ngei lo hi ding cih tua gen nuam hi ngei. Mi pawl, mi pawl in Khup Topa lian bel mi le pawl na hal in a maw, gawm leng kitel zaw ding ahih teh ciah kong gawm hi na. Pasian mite gen nuam e. Ahih kei Israel-te, ahih kei thu um mite gen nuam. Last, Greek ah mi hon cihna mawkmawk hi lo na. Teel tuam deuh maw, teel tuam Pasian mite gen nuam ahi ve. Tua pen Khup Topa na thei gige ahih ciangah man mi pawl ci maw. Mi honpi ci lo. Mi pawl, God's people maw, tua zong a tunga a zacil ta dinga a nopmawh thei khat. A nopmawh mahmah ding khat pen singlamteh. Tua khangthakte na thei uh hiam, kei theih singlam cih pen tua jean, Kawlten jean a ci maw, top a kipei velvel thei khat, khau khat tua hih leh neu lai bang siam lua, tun bel hih thei nawn kei ning in a kipei valval kei e. Kei theih singlam pen tua ahi ve. Tua pen a man teh tong gawm pong mawk ei. Teh cihte an teh, sing teh a cihna maw, ahih kei leh teh kak maw, tua a sauna golna teh a cihna maw thei lo. Singlam le teh gawm pong mawk in a cross. Tun singlam teh cihna le mitkha banga mu pah zai kei e maw. In tua pen kammal hoih mahmah. Tua nga Lamka a linguistics, linguist Sia Dal Sian Pau bangin a, i Zopau kammal cih tak Khup Topa hong phuahsak singlam teh hihte mansuah lo ding a ci ahi ve. Minam dangte na cross khong zang e maw. In en bel singlam teh cih nei sitset. A zacil ta din bel a bang hi maw ka le, ci din ngaihsun leng kikhaina, kikhai lupna singlamteh le naupangte kimawl singlam bang bel kivalak vet lo maw. A hianga tun lem mahmah ta ci ni. Tate dina a tunga pai kik leng Bible bang pen, Lai Siangtho pen a nei ei pian bekin a i veng i pam a Bible hong ci ziau le lo e maw. Falam sang, i sanggam dangten maw, Mizo ten zong Bible cina. Bible hi lai, Bible maw. Bible cina. Zong tua hi, hi lel. Amau a dinga Bible pen a siangtho mahmah i pai cia amau ding lem e. En pen Pasian thupha tawh Lai Siangtho ci kammal na nei cia tawh man, a manphatna thei a i zat mahmah ding tua gen nuam hangin. Tate tuni tak a i gen deuhna bel tua hun lai in ah kammal thak, leitung kipawlna tampi tak om in ah, tua lakah Pasian mite kipawlna pen church, ecclesia maw, tua sapkhiatte, saptuamte cihna hi in ah, Lamka lamte bang bel saptuamte ci pai, saptuam ci in ah. Ei khup Topa in ah pawl, ei pau pawl lamsa, tate ping thuahsak zia, pawlpi cin hoih lua hi zia, church theihkhial om nawn lo, pawlpi ta. Ei mi kipawlna khat le nih in bel khat veivei, ei mi buphuam kipawlna lianpi ci gen nopna i pawlpi ci thei lo hi kei, tuate ang zang kha kei un cia kei bang ana so kei kai ve. Hih pawlpi cih zenzen pe a gol a neu tawh kisai lo in ah, pi a pa hangah a thupitna gen ahi ve maw. En Khazih pumpi, church, assembly of believers maw, tua a gen. Khup Topa ang phuahsak i pau cik mahmah. Sumpi, sum tampi tak om, pawl sum zong om maw, yan bong wei fund zong om. In ah tua lakah biakinn tawh kisai, biakna tawh kisai, pawlpi tawh kisai biakkhiatna kipiakhiate pen sumpi ping thuahsak ziau ve. Sum nangawn i neih mai ve. Sum tang a kizat taktak ma. In ah tua sum ping cihsak in ah, hih a kizat laitak in ah sum nei mi tawm mahmah ding. Sum mu ngei maw, tua pen a sum tawm mahmah, sum tang ngiat tawm mahmah laipi a ping cihsak in ah, kitel lua pawlpi sumpi mah tawh sawm a khat. Tampi om ei, a khat ta khat an gen leng, kulung sau lo deh teh. Sawm a khat, sawltak. Hih sawm a khat zong tua hih at dan pen tu laitak a kizang ahi ve. Ama i progress, ama i process pen tai sebuh tabuh gen nuam hi in ah, khup Topa in ah mal khat ta nga tai ve. Lai Siangtho ah kei kiang om maw, seh, sawm, suah, seh, khat a cih ngeungeu ahi ve. Tua pen Sia Kam, Reverend Doctor Kam Khuadang in ah a aw suah a kibang veve, a simdan a nuam ding a lom thum hong suah maw, seh sawm, suah, seh khat, cia lom thum hong suah. Tua khit amah maitam tun tuate sawm a khat ci maw, seh sawm, suah, seh khat ci dandan non sawm a khat ci na tua. Tua dan ang kah to. Tua dan hi takah kammal tampi om, sawltak. Sawltak cih cia sawltang zang tawh kibang napi in apostle a cihna na hi maw. Sawltak Paul uh bang ci dan tel mahmah pah lian hi ve. Siampi pen zong hong phuahsak ai tam ka cihna khat om, bang hiam cih leh ei sungah pen siampu khawng kici zaw hi maw, siampu dawisa, tulpi khawng kici na. Siampi lian pen khup Topa mang phuahsak ai tam ka cihna khat om. Vantungmi, angel a dia vantungmi phuahsak in ah, vantungmi cih bang peuhmah tua laitaka ten a zacil ten lamdang sa dih ven vantungmi in ei i neih sunsun pen dawi nungak khawng, dawi nupi khawng, sahnu khawng hi na, vantungmi cih bang kammal om lo e maw. Dawi mangpa zong dawi bel nei hi ve maw, demon, the devil, devil at nadinga khup Topa ang phuahsak hi ngel in om in dawi mangpa. Tua gupna cih khawng gupna ngah. Tua pana ama a sung om lo hang i khangthak ten gup ngah kitel cianna maw, assurance of salvation cih khawng zang pah. Dik kisakna maw tua justification, Paisan pawi cih khawng Passover maw tua. Nung in ah TBCY i tak thunget ah Sia Mang Ngaih Lian in ah Judson i Sia Jesu Datan i Kawl kammal zatte thupi a sak mahmahte hon khat hong pulak in tua namdan suak ve maw, tua pen khup Topa in ah ei pau ding a hong koihsakte maw, thawhkikna, resurrection te maw zong Kawl lai pan a lak hiam tang ngel ven, khup Topa mang zatsak masa hi ngel in om ing maw. Tua biakinn cihte, biakinn hua hun lai en biakinn nei lo. Laipian, Laipian sang bel om, sang ci ngel lo mau maw, kikhopnate. Biakbuk cih khawng. Khup Topa in bel biakna innpi ciang ci maw, Lai Siangtho sung Khup Topa sungah biakinn kici lo. I cia Kam Khuadang in ah biakinn ciang sang hi ngel. In tua khit teh thuciam thak thuciam lui. Khup Topa ang bawlsak Lai Siangtho hi 1932 kum hi na, aman Lai Siangtho thak ci maw. Lai Siangtho thak cin ama hun a dinga i neih masak zong ahih teh a cih pen khialhna om lo ci ni, Lai Siangtho thak. Lam khat pan ciang tu hun a khangthak lungsim tawh ngaihsun kik leng The New Bible a ci tawh kibang e. Tua ciang Bible cih pen Old Bible, New Bible om lo. In tua Bible khat sungah khawkpi nih, khenpi nih om in ah Old Testament le New Testament om ahih ciang tua kammal khen kul cih phawk kha hi ding. Reverend Doctor Kam Khua Thang mah hi in teh thuciam thak le thuciam lui ciang phuahsak maw. I Lai Siangtho a lui a thak hi nawn. Khup Topa in Lai Siangtho ciang pek hong zat hong phuahsak in ah, tua pan a thuciam thak thuciam lui cih pen Reverend Kam Khua Thang hi ngel in cin, tua dan a kammal hong kibehlap to. In ah i pau mah ahi ve, mal khat ta pen Zo pau kammal vive ahi hang a, a lom a gawm tua a zat tak ciang a term min lawh a thak hong suak maw, in tuate Ina a thak i cih tua i thulu pen bang hiam cih a lui a thak cih vai. Kammal a thak zak ngei lo lo hong kiphuak ing kigen ei cih mawk cianga zak ngei lo cih cianga, tua i zakzakte zong a kiphuah ma za ngei nai lo ding e maw. Khuptawpa hun lai thuciam thak cih bang kuaman za ngei lo ding ahi ve. Amah hong nusiat khit tham ei tualsung mite Lai Siangtho sep ding kithawite Reverend Doctor Kam Kho Thangte pawl in phuahsan hi ding maw. Tua cianga hi bang, bang hang hiam, tunia bang hang hiam cih leh ci bang Khuptopa na atte bang hang hiam na ci uh leh ci ngeungeu ve. In khat veivei Zopau kammal hoih zaw ding deihna tawh a tuamtuam i kikupte pawlkhatte na lungtom uh ina kipilsak uh teh no khangthakte takte ahi lo lo thei. Khuptopa a le Sia Kam Kho Thang a kicing lel hong ci thei pong mawk uh e. A Khuptopa a kicing lel cih mawk pen ama kisiksanin ahi hanga tua hileh a Khuptopa a sungah bangteng om cin va dong leng a thei kim lo ding e. Khuptopa a gente hi taka aman ama zat dan bang hileh bang hang hiam na ci uh leh cih cianga Khuptopa a ahi bang liana zui suang ni cih leh tunia zong hi bang hang hiam cih leh cih lanlan hong hi thei lo ding. Bang hang hiam na ci uh leh, na ci uh leh ci ding. Hi pen a tamate a ding a zatna in a tawmah bang hang hiam na ci leh ci maw. Tua pana Sia Kam Kho Thang hun tak cia bang hang hiam cih leh ci. Tua hang hi in sau lo mahmah aih cianga for, because i lel kei aih cianga cina kei bang khat veivei a bang hang hiam cih leh laih ding pak lem lo cia lom nih suah pong e. Bang hang hiam cih leh cia lom nih suah ina hoih a sa om bilbel, hoih a sa lo zong la om in kei la ngam lo, mai ngal lo kai cia tamzat ngam lo, tamzat ngam lo kai cianga tua i siang nusia Sia Ginen Cin ban a hangin ciang ang tom la ke maw. A hangin cin kei bang tua zang kawm a hang pen zong ci kawm e. Ci dan bang hang hiam cih leh cih la pai la hi lo. A kulna mun a hangin a hang pen ci zel maw. In Khuptopa a lian cih leh bel bang hang hiam na ci leh ti ngai ve. In Lai Siangtho mun zong om sitset maw tua ci dan. In gen nopina kammal a lui a thak cih pen i zat a sawtte i neih hong suak e maw. Tua i mana tuna dena kalak ni gente pi zing ni pi thai ni cihte zong i zak ci laih cia a thak hong suak ina i zak ngei lo hong suak ina a zaza khin zong om, a zangzang khin zong om. Cecile Zolai zunna a zong tua mah kizang maw. Tua i cianga a lui a thak vai a a kisapna zui ina a thak hong piang toto hi. In pau namdangte pau pan zong hi sam lo. I pau am sam a a gawm a khil dan ci ding maw, a lom koih dan. Ena thuciam thak vai le thu zong i neihsa, ciam zong i neihsa, thak zong i neihsa, tua dan a a thak thak hong piang hi na. Tuate pen kimang pah diamdiam ding cih bang lian a i sam kei zong a hang maw, aw kul hi di ven maw, a kul maw kul lo cih tua kikum zaw leng a nuam zaw ding dan ahi ve. Tua cianga Khuptopa hun khit Reverend Doctor Kam Kho Thang hun laitak bang kammal thak pawlkhat hong om ina a diak tua khangthak tena a tua kei gualgual ten thei ding piangthak cih kammal hong om ahi ve. Born again a gen nopna ina Tedim gam sungah khanlawhna tung kei ina gupkhiatna thu kigen ina ta piangthak cih hong om ina om muana Tuiphum pawlpi pen pianglui kici di in piangthak om tak cianga maw. In piangthak zong bel kammal hoih mahmah khat suak ve. In Kawlte Adventist te bang ina piangthak cih kammal amau pakta kei bilbel e. In a langkhat ah piang a thak lo teng pianglui cih dan khat a kicin bel khiat a nei nawn lo khat hong suak in takin tak ciang ina bang a kammal hoih pha lo khat hong suak ci ni. In tua dan a hun cui a kammal a thak a piang zelzel hi ina phuahtawm zawh thu zong hi lo. Kul aih cianga tua cia 80 khit lam banga grammar Zolai puah ding zun ding kilunglut semsem in ZCLS pan Sia Paul Thuam Thangte ta le lailam a uk a theite na hong hilh takte grammar muna gelhzia ci khong zong Zolai gelhzia tuate Zolai gelh man a ci tawh tuate tua i Sia Ginen Cin Zolai tonggualh hong cin kei bang tua zui e maw. Tua zang tonggualh a khiatna kilamdang hi lo e. A cih nop le kibang hi na a kammal kilawm i sak zawk pong ci ni maw. In kitukakna hong om lo ci lel ni na. Tua dan a a thakthak a om lua hi ci. In ei zaw ina a thak bang om ta ahi a le ci a i khuadak theih ding thupi zaw. Tua mana tutung bang ina thuluan ci khat zang ina Lai Siangtho vai a version tuamtuam hong om tak ciang ina a kitukal hi lo, a thu le la kitukal hi lo, a luan zia kibang lo thei e. Tua ciah KJV, King James Version bang pen a hoih mahmah, mi tampi takin a deih mahmah ci ni na. In tua pen a tua KJV mah a semte mah a thuneite mah ina puahpha ina New King James Version cih NKJV hong hi ai ve. In tua pen KJV tawh kitukal hi lo, a hianga a luan a thak, thuluan a thak, tua version a gen nuam. Tua manin a Lai Siangtho nasepna thuluan cih kammal bang zang e. ka zat tak ciang pawlkhat ten ah tel pah, pawlkhat ten Thuciam Thak a cih kammal a laih nuam hong sa ta dih. Ina hi taka Thuciam Thak maw, Sia Kam Kha Thang phuah. Thuciam Thak cih pen New Testament gen nopna. Thuluan cih pen version. Thuluan Thak hi leh New Version cih nopna. Tua dinga zang Lai Siangtho Thuluan Thak maw, the Bible in a New Version cih dan. Tua dana a thakthak kammal a hun zui ina om in phuah citakin phuak ni cihna bel ahi lo. Ahi hang a kul mahmah hun ciangin ah a thak pen a piang thei hi cih thu tua a gen nuam. Tua man tuni i thulu i zahtak mahmah Dr. Kinen Cin hong nusiat tak ciangin ah ama i hong phuankhiat, hong nusiat gam, mataw go le gam, tuate tawm kikhuphuai cih ngaihsutna tawh Zopau kammal a lui a thak cih vai tua tawm a kikum hi hang.